masa nuaeng on ndang adong be na so tarpatupa ni teknologi hinorhon hamajuan ni jaman, lumobi angka bosi-bosi na dipake ni angka jolma siganup ari. Hinorhon ni gabe lam moru angka sitopa bosi di luat ni Toba on. Kadang kita kerjakan itu cuma itu. Nuaeng on adong dope sitopa bosi na di Desa Sibuea, Kecamatan Laguboti, na sai tongtong manopa parang dohot angka na asing, i ma na hal bosi. Usaha na hal bosi on nunga diulahon sian na jolo, tu nuaeng usaha on ditorushon Amang Juniar Tampubolon. Di ari Kamis tanggal 25 bulan 3 na salpu, Rodo Toba TV mandapothon Amang Juniar tu bagas ni nasida, jala hatiha i didok nasida nunga lam moru be angka na poso laho manopa bosi, lumobi muse godang ni angka masam ni bosi-bosi na dipatupa ni pabrik. Ada, udah banyak. Sekarang kan canggih, zamannya udah canggih. Bukan kayak dulu lagi. Cangkul pun udah berkurang harganya. Udah peredarannya udah kurang, agak kurang lancar lah. Ada jetor. Kalau siap itu untuk motor padi itu udah ada odong-odong. Oh, berarti berpengaruh dengan banyaknya teknologi yang masuk ke ranah pertanian, mempengaruhi juga untuk produksi Bapak, ya? Iya. Zaman sekarang kan udah canggih. Saleleng on digadis nasida do angka bosi na ditopana tu onan, arga na marmacam, sian arga puluhan ribu sahat ro di ratusan ribu. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV mambaritahon.